To, lasi neli puthot kaningje thu kangtung alam abang ke lapulo. Laso nelitum a-polling center along kechokche aphuthak aphansi neli kadokave atum aphan, Karbi Anglong kethe keding atum pen kadokave nelitum party, methang a-party abang kaningje thu atum muchotlo. Sitame aron pen keklem atum an, kachini atum an ateng pulotangte laso alam aphuthak kopisi kipu kangtungji ma ba kopisi nangpudunji ma aphansi neli ahin pen pulo. Athe ladak ke alanglitum kipu ateng pen pulotangte pak 54 ta bisi dokoklo. Pak 50 abang ke alanglitum adap kejok along kopine chinvilet videt pulo, ta ta tukroilo, ta pak phli abang konat pensi kevanglo ma. Laso alam do nelitum matha nangkokji. Athe epak pensi vote kehai jotji apotsi ta pak phli ta konatsi kepadampo ma. Hala pak 50 thanpet pu seta chingki chethanlo, polling kali seta la pak phli abang dothulang apotsi kadokave Karbi Anglong arat do-an kethe keding atum aphanta, lapen aron pen keklem atum, kachini atum, aron kachini atum ha-an neli ahin pen kachiningri abang ke lalo, kopusi laso apot keklemji ma. Nelitum abang apor ta avedetlo, athe tove angbong seta nelitum EVM papon longdetji pu seta nelitum along la-an kachini lapen kethek, nelitum aron kethek pu kalidet apotsi EVM papondetlo. Lapen EVM papondet pen, EVM papon tame sitame la 17C data che-endun pulote chok, mo kopine case le piji seta chok pu alam do seta alanglitum la ta nangpitikang kedetlo. Laso apotsi nelitum aphan 17C data along pen tong la ta nangkepiji ma, mate laso akam tong nelitum aphan nangkacherapdunji ma. Lata kenanglo, athe ladak ke kadokave total vote abangsi bang 741 apotsi alangtum jongsi la nelitum 17C data jongsi nangpiji pulotangte dak ke poll la-anlo, unpoll la-anlo, lapen male la-anlo, female la-anlo, total vote la-anlo, la ketokdun nangji. Lapen alangtum dak officer atum along alanglitum kevang along nelitum aphan seal ba kopine dak dun nangji. Ta lahai ta ave, nelitum aphan ke la ene kagos le nangtekanglok apotsi. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan, Karbi Anglong kethe keding atum aphan neli ahin pen kachiningri abang ke lalo. Nelitum aphan nangrap cherapdunnon, athe ilitum akesung abang ke kadokave arat aphansi kesungji apotsi nelitum along pini kesunglo. Komat along mo lapu tahai mene, ba lapu lo mene. Pusitame kacherap angbongsi ilitum ke ke-unji apotsi laso alam pen angbong koson pensi kam keklem kemeji ma nelitum aphan suggestion nangpidun tha pusi neli ahin pen ke kachiningri thulo. Lasi nelitum a-party along abang ke ning chitum cholo, la party atum abang ke neli nangklem pipo seta komane belek party sitame aron ateng pen keklem kedam atum ta dokok apotsi, aron pen keklem kedam atum do, aron ateng pen kechini atum do do, kethe kere atum ta do apotsi, laso aron chokche ba chok pu abang ke nelitum aphan nangthandunte pusi neli ahin pen ke kachiningri. Lasi laso apot ke ilitum pini April, June 4 tarik ansi result abang ke piji pulo. Laso angbong pen 4 tarik an aphan abang nelitum kachonghongji abang ke chiklo jon ra ni 8 an do apotsi kachonghongji abang ta ke-un abang ke chonghong undet tahai lo sitame nelitum aning abang ke kachonghongji abang ta ning hanghedetlo, ba ning oi dokoklo. Kedamtang an lapuson alam ke avepilang nelitum a-polling along. Laso alam ke dokok aputhak abang ke presiding officer tongsi kechokche ma, polling officer tongsi kechokche ma, ma EVM tongsi kechokche ma. Laso alam abangsi neli kachini kangtunglo. Lasi nelitum along laso problem avelang apotsi lasi laso akechokji aphan ilitum kechebong nang chingchek nangpo abang ke maduk tin ta ining hanghe, ba ilitum ke nangne kachingki kachingvai along apotsi ilitum along ke mesenji lapen solution vangji apotsi laso solution abang nelitum aphan nangpidunte. Karbi Anglong kethe kere atum, komane party along keredun atum abang seta kachini aron tang kachini atum do apotsi kopu angdeng koso section pensi keklemji ma labang nelitum aphan nangthandunte pusi neli ahin pen ke kachiningri. Lasi nanglitum aphan ta kurvangthu pajir thulo, nanglitum nelitum aphan nangkachetongdun thek apot, apor nangchipidun apot nanglitum aphan. Lasi kurvangthu pajirlo, neli alam abang ke la-an avelo, Karbi Anglong arat atum kopisi nelitum aphan a-solution nangpidunji ma, labangsi neli ke kar-i. Nelitum abang ke, nelitum a-polling center pen anta nelitum akar-i abang ke lalo. Lasi neli lamthe lapu-ansi rip-ik cheklo. Kardom. Labangso ajai meklong ithe, theni kethan nangji abang lalo. La non nelitum 171 a polling center lo nelitum Duinong Dolamara LP School. Lasi patumi nelitum vote joklo, nelitum along asap-o kachechak dokoklo, kachechak abang kechokche ke polling officer atum kechokche ne, agent atum kechokche ne sitame kadokave chelang nam pen nelitum munthilo je total voters laso center along do ke 141. Total 741. 741 angbong pen ke patumi kejok along abang ke 564 anam voters atum vote pilonglo. Ke la-an pen ke hala EVM a machine along pen alanglitum agent atum along lapen ke hala polling officer atum ahisap along abang kachetonte dokoklo. Laso kachetonte abang ke kosonlo, dak 618 dokoklo. Kejok along binong abang ke 564 vet. Ada kechokche kadokave 54 an kechokche nangdokoklo, abat nangdokoklo. Lasi ladak abang non kosonsi keklem nangji ma pu alanglitum tove apor damlo. Hadak election commissioner atum along, itum district commissioner atum along damlo, latum hisap kitab amo laso alam chingki damlo. Alanglitum nangchechak damlo. Lake nelitum la 54 abang ke minus detlo. Laso ke minus abang ke non koson ke minus po. Non lake carbon copy. Neli nangpaklangpo, lake carbon copy jo. Dak polling officer atum seal ave, amen nangchetokdun. Alangli men abang ke Akhil Chandra Khaklari. Alangli seal ave, alang polling officer do pulote seal kedo-ek nangji pulo. Tame dak ke ini nangtong kuru, mane tong nangtonglo ne pini la abang ke neli ta tokthek, nangli ta tokthek. Tame seal dolo pulote la abang ke isi neli thedo. Tame dak paklangpo abang ke neli nangporhipikpo, District Election Officer, Howraghat, 109, ST LAC. Date 26/4/2024 lo information, subject abang ke information regarding to poll of vote in PS number 171, number 2 Dolamara LP School. Pen dak keparap dam ke lahenlo. Madam, with reference to the subject cited above, 618 nos of vote cast in EVM machine, but actual poll is done 564 vote in the PS by mistake of us make poll 54 nos of vote was not clear and actual vote start. That is why the difference is reflected bottom the EVM machine and marked copy. Lahenlo. Alangtum nangketokdun alo, along ketok alamthe ke lahenlo. Lasi dak kacheprek abang ke lalo, neli mo ta thanlo. ইয়াৰ ডিফাৰেন্সটো তেনেকা হৈ গ'ল। আমাৰ 2 নং দলমৰা LP স্কুলৰ polling number 171। 171 number আছে আমাৰ হাওৰাঘাট আণ্ডাৰ হৈ গ'ল এতিয়া। এতিয়া হিচাপটো তেনেকা হৈ গ'ল, টোটেল ভোট আছে আমাৰ ইয়াত 741। তাৰ পাছত আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ কালি দিছে 564। তাৰ পাছত তাত মেচিনত ওলালে 618। তে কোনে দিছে এই 54 ভোট? কোনে দিছে? কেনেকে হৈ গ'ল? ইয়াৰ মাজত ৰুলিং পাৰ্টিসকলৰ কিবা ৰহস্য আছে, ইয়াৰ মাজত কিবা এটা আছে কাৰণে 54 ভোট ইয়াত বেছি হৈ গ'ল। এতিয়া কাগজটো দি দিছে, আমি কিবা এটা কৰিম বুলি কাগজটো লিখি দি দিছে, হ'লে বি ইয়াত কোন পাৰ্টি কাৰণে ইয়াত মাইনাছ কৰিব? কংগ্ৰেছ পাৰ্টিৰ কাৰণে মাইনাছ কৰিলেতো তেখেতে বেয়া পাব, BJP party minus কৰিলে বিজেপি পাৰ্টি বেয়া পাব, এপিএইচএলচি পাৰ্টিৰ কাৰণে মাইনাছ কৰিলে এপিএইচএলচি পাৰ্টি বেয়া পাব। এতিয়া মেচিনটো কেলে ঠিক কৰা নাই? Pi apotsi la machine abang pamemedet ma labang ke rat along mo inut banghini anchot kali, akethe ke rong arlo ta do, kachini atum ta do. Laso apotsi non nelitum la press meet kehang nangkok alam thek lalo. অকল polling অফিচাৰসকলে এই মেচিনৰ ক্ষেত্ৰত জনা বুজা নহয়, আমি গাঁৱৰ মানুহকেইটাও বুজি পায়। মই তিনিবাৰ ইলেকশ্যনত মই ইন এজেণ্ট আছোঁ। ৰিচাৰ্ড টকবি সময়ত ইন এজেণ্ট আছোঁ, নোমল মমিন সময়ত মই ইন এজেণ্ট আছোঁ, আৰু হৰেণ সিং বে সময়ত মই ইন এজেণ্ট আছোঁ সেইটো পলিং চেণ্টাৰত। আমি আগত তেনেকা হোৱা নাই। ঠিকে আছে, ঠিকে কিমান ভোট হৈছে আমি চব হিচাপ কিতাপ ঠিকে থাকে। কিন্তু এইবাৰ কি কৰি দিছে, এটা সমস্যাটো চবেই জানে আৰু। নাই।